Mi amor, ¿qué te pasa? No sé, mi amor, pero hoy tengo muchas ganas. ¿Ganas? Hoy me siento demasiado caliente y tengo ganas. Mi amor, ¿pero ganas de qué? Ganas de que hagas lo que tú quieras. De que me trates como una perra. ¿Que te trate como qué? Como una perra. ¿En serio, mi amor?